Kainagua ii ni mwene. Kainagua ii ni mwene. Kainagua ii ni mwene. Kwogu mwana uju witwa Sami nageririe kwaria na kiama kia Mwiriga ati nakwenda giti kia mujumbe. Sami, twakinya kuuga tugeeta aciari ba Mwiriga, kenda baumba kumwitikiria kwithirwa akithii kuromba giti kiu kiri baria bari na kura ba Mara sub county. Kwogu tugwitikaniria nwe. Indi twauga tariki 20 nirio aciari bakeeja bari bonthe aberese. Kwogu akomba kuberesa na ningi bakinya kumwikira ndumbi. Kwogu nio ndi chairman ngwitikiria mwana uu aumagare, nontu uria memba baria bandurite betikira, ona nobu ngetikira. Kwogu ndi chairman, ndi amwe, na nukwona mica tukurutirwa ni father in charge. Twi tayari kumutirira, nontu ni mwana wetu, nontu mwana wa ntuku ino ukarega buria akwenda, na akawigua gwicuria kana akunyua ndawa. Kwogu tutimurigiriria wendi bwae. Turari ao mundi nontu bwa gukujirira mwana wetu uria wendete kuumagara kuthi nau mbere, gutwaragiriria nau mbere iguru, ta buria kuria kungi kuruthagwa kwithwa ari mujumbe wa Mara atwaragirie kuu. Arame u bukumwona nio ta Kimiru ni kumutuira ing'o yetu ya Miru riu, ya Mara sub county. Kwogu gatumo kau amwe na mungo uu ukwona ekirite, na kandambi kau ugwona agwete na njara, twamutuira ing'o kuuma umundi tariki 20 mweri wa 11, 2021. Twijite umundi nontu bwa kumagaria kajuju, ni juju wakwa, ni wa mwari wakwa. akiuga ni akuromba giti kiu akwenda, tutimugiriria, nontu ntuku ino ukagiriria mwana atarura untu, ona takagwa ngukirwa utikagwate nyamu iria iu, noka wicuria nontu ni buria wendete. Au angi, wona ina muunge na itumo riu na rong'o. Kithirikari ni mucinka, Kimiru rong'o ni kwirigiria utikaringwe na ncuguma ni muntu ungi, nontu eja ukuringwa erigirie na ncuguma, nikio tukumwitikiria aumagara kuthi gutwariria ina au mbere kenda tutereka. Na niu mbujite guku umunthi gucundia Sami agitikirirua ni akuru ma mwiriga nikenda aumagara abata kuromba kura cia giti kia Maara, nontu ni wendo wawe. Na tio turi, niu ndi murata wa Sami kuma kuria side ya Chuka, nontu ni turutaga wira munene mono nawe. Mbiuca turi na gikundi gitagwa Niwezeshe. Niwezeshe ni arata ma disability. So, tutiendaa kwona muntu wa disability agikinyirirua turi bo. So, nikio gitumi twaundire gikundi kiu, nikenda tubota gutethagia antu, nontu itwakite nyomba uku na Sami, twacoka twathi kuria baria nthemere ya Mururi boarding, twaka ingi, na tuica twina team ya Mwenda Antu Foundation, nibo twakire nyomba. Maici mama ni ma guku Maara, ni maici muntu witagwa Makena, uria murume agwire bara ndaracani akua, na alafu Mwenda Antu yona mucii uria utikari wega, twamagurira, twamwakira nyomba. So, Kamundi, nandi na gikeno kinene mono nontu bwa bumwiriga womba kumbikira ndumbi ino na kumpa rutha rwa kumagara. Na ka mbuge gikeno kiria twinakio zaidi ni gutuika tukomba kurutira antu wira na nkoro ya Ukristo na nkoro ya gutuika tutithwa twina waia. Ni nkuromba mono, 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 antu baria bagutunga mukono bethwe bakimenya ngugi ino tuthiite kuruta ti ya bitina, ti ngugi ya inya wa mwiri, ni ngugi ya gutuika ri tukurutira muntu wa kawaida wira, ni tukwelewa ni taka tukurutira Ngai wira. Kwiragwa ri warutira mwana, waruta muntu thinani, utigecirie ni muntu wengwa aruta thinani, ni Ngai warutira wira. Kwogu ka tukuga twithirwe twina uongozi bora, ti uongozi wa binafsi. Ni turonete bungi burekarire just the other day, riria atongoria betu, antu bethu bagiciragia bomba gutethia antu ba gwetu, ni begua mutongoria munene ta Ruto ni ejite guku, ngugi iria benayo mono ni ya kugeria kwoneka, kugeria kugurira imwana nchobi na into bingi au kanda, baugirwa ati Ruto abone, tubere ni becirie bungi, nontu ti binadamu wonaga antu, ni Ngai wonaga antu. Na babatie kuruta wira uria ubatie gutethia nyamu iria bijana biu. Bijana biu bikugurirwa nchobi thaa ino, babatie kwithirwa bakiempowerwa, baumba kuruta wira bukwereka. Untu buu burai very sorry, na ningwitikia butikarocokereka kairi Maara. Ni tubatie kwithirwa twina atongoria baria batikwenda, atongoria baria bakwenda antu, atongoria baria bakurutira antu bena untu buria twitaga gutina gionkero kingi gitagwa gionkero gia into biene kithire. Kwogu nkaromba na gitio, muntu wonthe ugwiciria no atongorie antu ba Maara, ethirwe ena kwiruta, ethirwe atina kwienda, na atikethwa agiciragia mauntu maya aki. Tobu turonire kagita kau Ruto aratembete uku, gwatuika agenda ni niu, ni niu, ni niu. Ruto ni ambone ndi na mashabiki, Ruto ni one baungi atina mashabiki. Ti Ruto tukugita buria tukwenda twona, ni ka tukwibatie kwithirwa tukirutagira antu betu wira, na Ngai wengwa agitutongoragia turuta wira bwega. Kwogu, kambuge, ndi na gikeno kinene mono, na baria bacudia bakwona buria antu baturaga bakiugaga ati mutongoria atiendagwa kwao, ukoona mutongoria utikwendwa kwao, atiendwa kungi, tontu ni kumaanisha kethira ni akumenwa i muru wa ng'ina ri, ni akumenwa ni ankwae ri, no muturi ukamwenda. Kwogu ni tubatie kwiyuragia biuria biu mono, mono, mono. Riria muntu akwija agituromba kura, indi waringa timu kwao, kana waringa kwao, ukethira guti muntu endaga kumwigua, tontu ni mukora, ni abatunyire, ni banogire. Otherwise, asanteni sana, na tuendelee na ngugi iu ya gutuika tukurutira antu wira, tukimenya tukwenda utongoria bora. Ekainagwa ii.